Ikaze nigwanyu bakunzi ba televiziyo isanganiro muri ano makuru mu Kirundi tuhera ku ngingo zikurikira. Itonero ryose ry'ikawa ngo ritegerezwa gutanga mu kigo giteza imbere ikawa odeka cegeranyo cy'ibiharuro by'ikawa ubwoko bwose burungikwa mu matonorero kandi birabujijwe ko itonero ryubatswe vuba canke riko ryubakwa yegeranya umwimbu ridafise urupapuro rutangwa n'ikigo odeka. Izi ni zimwe mu ngingo zafashwe n'ubushikiranganje bujejwe uburimyi kugira ngo igisata c'ikawa gikore neza. Muraja kubyumva muri ano makuru. Ne bamwe mu barongoye binyamakuru barashima leta kubona yumvira gukuraho igihano cyo gufungwa kuwagiriwe n'amakosa y'umwuga wo kumenyesha makuru ngo bizotuma amenyesha makuru bakora mu bwisanzure. Bikaba biri mu nteguro y'itegeko rigenga umwuga wo kumenyesha makuru riheruka kwemezwa n'inama nshingamateka. Idonido ryano makuru ni mukanya sangwe kazi. Tasiyo kuba ikaze muri ano makuru tera mu bijanye n'uburimyi kunkuru ivuga mu gisata c'ikawa itonorero ryose ry'ikawa uritegerezwa gutanga mu kigo giteza imbere ikawa odeka icegeranyo cy'ibiharuro by'ikawa ubwoko bwose burungikwa mu matonorero kandi ko bibujijwe ko itonorero ryubatswe vuba canke ririko rirubakwa idashobora kwegeranya umwimbu ridafise urupapuro rutangwa n'ikigo odeka. Zikaba hari zimwe mu ngingo zafashwe n'umushikiranganje ujejwe uburimyi kugira ngo igisata c'ikawa gikore neza. Umushikiranganje Dodiko Prosper akaba yabishikirije mu gihe hari haje kuba ibisikanya ku burongozi mu kigo odeka. Tumukurikire. Amatonorero hamwe n'ibibanza byo kwegeranirizwamwo ikawa byemerewe n'umugwi ujejwe gukurikirana isekeza ry'ikawa hamwe n'umugwi washizweho n'umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi nivyo byemewe kubandanya igikorwa cyo kwegeranya umwimbu w'ikawa uvuye ku bene gihugu. Uzofatwa wese ariko aregeranya umwimbu w'ikawa atari kuri urwo rutonde azoheza afatwe nkuri muri fraude yakawa kandi azoheza ahanwe. Urutonde rw'amatonorero n'ibibanza byo kwegeranizamwo ikawa byemerewe gukora rumanitse ku biro bikuru by'ubushikiranganje bw'ibidukikije uburimyi n'ubworozi Igitega hamwe no kuri iki kibanza c'Ibujumbura kandi mukongera mugasanga urwo rutonde ku biro vya odeka. Amatonorero n'ibibanza byo kwegeranizamwo ikawa bitegerezwa kuba byemewe n'amategeko. Birabujijwe kandi ko itonorero ryubatswe vuba canke ririko rirubakwa ryegeranya umwimbu. Amatonorero yose asabwa gutanga mu kigo odeka izi mpapuro zikurikira imbere y'igenekerezo rya 17. Nukuvuga ko byihutirwa. Bwa mbere urupapuro rwerekana inimero y'itonorero kimwe twita certificat d'immatriculation. Ubugira kabiri amategeko aranga itonorero bimwe twita les statuts. Inimero ndangamudandaza bimwe twita NIF. Ibibanza itonorero rikoreramwo n'inimero za telefone. Impapuro ziranga abajejwe izo societe bimwe twita les pièces d'identification des responsables n'inimero zabo za telefone ngendanwa kugira ngo hageze ko barondegwa babatore byoroshe. Bateza gutanga kandi ikarata karanga muntu yabajejwe ibibanza byo kwegeranizwamwo ikawa. Bateza gutanga kandi icemeza ko abarimyi b'ikawa bazohabwa amahera yabo ajanye n'umwimbu ku giciro cashinzwe na leta. Bategeza kandi gutanga icemeza ko bariha amatagisi neza nkuko bisabwa. Kandi bategeza gutanga umwimbu w'ikawa umaze kwegeranwa mu isekeza ry'umwaka wa 2024 ushira umwaka wa 2025. Odeka isabwa kwama imenyesha abajejwe amatonorero igihe cyose hategekanijwe igurishwa bimwe twita confirmation de vente kugira bashireho ibimenyetso biranga aho ikawa yakorewe. Igikorwa cyo gutwara amakawa mu bibanza by'amatonorero ni bene ibibanza
kandi tumenye yuko ico gikorwa atari icy'abarimi nico amasantre de transit. Abajejwe intwaro bategezwa kwama bakurikirana ko ikawa itarengana imbibe z'akarere bajejwe, na cane cane iyo ako karere gasanzwe karimwo amatonorero. Odeka n'abandi bajejwe amatonorero y'ikawa basabwe gutanga mu kiringo c'indwi imwe raporo yerekana umwimbu wo mu masizeni aheze utagurishijwe n'uwumaze kugurishwa, baheze berekane kandi n'uwuguze naho yabijanye. Itonorero ryose ritegezwa gutanga muri Odeka icegeranyo c'ibiharuro by'akawa ku bwoko bwose irungikwa ku makoborero. Amatonorero ategerezwa kwerekana icegeranyo c'umwimbu w'ikawa kuri buri bwoko bwose bwakiriwe, bakerekana na nyene umwimbu. Mu gihe naho ikawa izoba yahinguwe, ayo matonorero azotanga icegeranyo cerekana ikawa yahinguwe uko ingana, uko iyo kawa yasohotse, igituma yasohotse n'uwayijanye. Uruja n'uruza rw'ikawa iva mu kibanza kimwe ija mu kindi rwemerewe mu mwanya w'isaha 12 zo mu gatondo gushika isaha 12 z'ijoro. Uzofatwa atwaye ikawa birenze ayo masaha azofatwa nk'uyibye kandi azohanwa hisunzwe amategeko. Makuru ni nyuma yo kuri uyu wa gatatu hakaba habaye bikaba byabaye igenekerezo rya 10 igenekerezo rya 5 rusama uyu mwaka mu nama mukuru w'igihugu Webese Ndashimiye yari yagirishije mu ntara ya Ngozi, yamenyesheje ko Burundi buriko buhomba cyane mu myaka iheza, ariko ngo haboneka umwimbu w'ikawa ungana n'amatoni 50, ariko ubu hakaba haboneka amatoni arenga 800 gusa. Umushikiranganje akaba anegura ingene ico gisata kiriko gisubira inyuma gisata c'ikawa mu gihe umwaka 2014 ikawa y'u Burundi yari yabaye iya mbere kw'isi kubera akanovera kayo. Nayo umuyaga nkuba udakwiye n'ubukene bw'amafaranga mva makungu bituma umwimbu ushogwa hanze y'igihugu uba muke, nayo mafaranga y'agaciro akaba atinjira ku bwishi mu gihugu, bikaba byabuzwe n'abaserukiye amahinguriro yo mu Burundi ashorera hanze mu nama yo kurabira hamwe intambamyi zinaniza igikorwa cyo gushorera hanze. Hari kuri uyu wa kabiri Olivier Suguru arongoye ikigo c'abagwizatunga CFCIB akaba yarahumurije ko ivyo bibazo bamaze kubiganira n'ababijejwe, akizeza ko bigiye guhinduka amahando wayo. Muri iyo nama abaserukiye amahinguriro bati nkubire kwikena g'ivyangombwa. Catherine Bucumi wa Brarudi ati tunanizwa no kubura amahera y'agaciro, nayo aba mahingurira akenera umuyaga nkuba mwinshi nka Fabre Metare bidoga ko umuyaga nkuba baronswa ari muke cyane bagaca bananigwa. Aha Olivier Suguru arongoye ikigo c'abagwizatunga CFCIB arahumuriza. Umuyaga nkuba ubuze nkuko mubizi ntushobora ushobore kurangura ivyo wifuza, ushobore nuko guhingura ivyo ukeneye. Umuyaga nkuba rero nico kintu cambe niwo mutima, hamwe bavuga ati umutima w'ihinguriro no umuyaga nkuba. Rero turafise icizere kubera ko ishamwe Regideso n'ubushikiranganje bujejwe ivy'amatara babitwemereye, twarashoboye kubiganira n'abajejwe ishamwe rya Regideso, baraduhumuriza tubwira yuko ico kibazo kiko kirigwa kandi kizotora inyishu. Amahera y'agaciro ivyo Brarudi barabivuga, turizera rero natwebwe yuko ibi vyumviro twagiye turahanahana yuko bizotuma amafaranga y'agaciro yiyongera kugira ngo yaba Brarudi yaba n'andi mashira hamwe ashobore kuronka amafaranga mva makungu bivuye muri ivyo bizoba byashoboye kudanazwa hanze ku masoko mpuzamakungu, ndetse yuko hoshirwa ko ikigega kidasanzwe gishobora gufasha iyo yabari mu mahinguriro ashaka gushora ibintu hanze, bimwe twise fond d'appui à l'exportation. Iyo fond nayo twatwifuza yuko yoja hidatevye. Abakongomani barangura ivyahinguriwe mu Burundi bo bidogera ibijanye no kuvunja amafaranga y'agaciro bazana. Vous avez largué les petits
mwarungitse abakozi bakora ivya Rumikash na Ecocash muri Kongo kugira ngo barondere amahera y'agaciro. Iyumvire nawe, iwacu muri Kongo abakorerayo batuvunjira idolari ku mafaranga 5,700 canke 5,600 y'amarundi. Ejo twavunje ku 5,400 y'amarundi. Abo ubahaye idolari 4,000 barayavunja atangorane nimwe. Ariko twayashikana mu Burundi bakatubazagiza uko twayaronse ngo impapuro zerekana uko twavunje. Ivyo bikwiye gusubirwamwo kugira tworoherezwe. Nk'inyishu Ibanki nkuru y'igihugu ivuga ko yakuyeho ingingo zose yafashe zituma abafise amafaranga y'agaciro batinya kuyakoresha ku mugaragaro. George Ntangorane arongoye igisata kijejwe ivyigwa bijanye n'ubutunzi, ibiharuro n'imigenderanire muri BRB. La Banque Centrale, la BRB, Ibanki nkuru yaratanguye amahinduka ku bijanye na politike yo kuvunja amahera y'agaciro. Intumbero nukorosha yinjira ry'ayo mafaranga mu gihugu, guhiganisha amashirahamwe akorera mu Burundi no guhagararira neza ubutunzi. Hari ingingo zitari nke zafashwe, ya hafi niyo kwigenekerezo rya 28 ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023, aho Ibanki nkuru yashizeho urutonde rushasha gwerekana uko ivyo kuvunja amafaranga mva makungu bikogwa. Umugambi nyamukuru ukaba ari gukuraho ingingo zose zari zarafashwe zitorosha yinjira ry'ayo mafaranga. Iyo nama yitabwe n'amashirahamwe yo mu Burundi ashorera hanze hamwe nayo mu gihugu ca Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo arangura ivyakorewe mu Burundi. Neguro yitegeko rigenga umwuga wo kumenyesha makuru riheruka kwemezwa n'inama nshingamateka risa nirimwo akarusho ugereranije n'iryahahora mu bijanye no guhana abamenyesha makuru bagiriwe n'amakosa ajanye n'umwuga. Bivugwa n'urongoye itororokanizo ry'amakuru Net Presse Jean-Claude Kavumbagu, abona ko ukubabanura no gufunga umumenyesha makuru bifise akamaro, ariko akabona ko kuba iryo tegeko rivuga ko ayandi makosa ashobora guhanwa hisunzwe igitabo mpanavyaha, ivyo navyo ngo birashobora kuzotuma biguma ari intambamyi kuboba yifuza kugira nabi umenyesha makuru. Tumukurikire. Ibi byo kudahana bamenyesha makuru kutabapfunga ibintu byatanguye gusabwa mu 1997 hariho ibwirizwa rigenga umwuga kumenyesha makuru n'abantihenze. Urumva rero heze imyaka 27 ubunye biranditswe muri ayo mategeko. Nuvuga rero yuko ngahonye ari terambere kuko ni ikintu canditse naho mu nyuma azoturenganya canke bakarenganya abandi bazovuga ati mugabo hari ivyanditse naho mugira naho bigenda gute. Iryonye nuvuga ko ari ryo terambere rya mbere rihari. Mugabo rero hariho n'iyindi ngorane rero ya kabiri uri kuraraba nko mu ngingo ya 81 y'iryo tegeko y'iryo nteguro hariho ibihano bavuga umumenyesha makuru arihira amande gusa. Hanyuma rero bagacavuga munsi yaho umengo n'ibihano bishikindwi. Mu nyuma rero munsi yaho bagacavuga yuko ibindi vyaha bikorwa biciye mu kumenyesha makuru bihanwa hisunzwe igitabo c'amategeko mpanavyaha n'ayandi mabwirizwa avyerekeye. Iconye rero hariho ibihano bujanye usanga bihari ukabona umengo birafise intumbero ya politike. Ko nk'ico kintu co guhungabanya umutekano burya biravye sinabamenyesha makuru gusa. Hariho abantu usanga ari abamenyesha makuru, hariho abantu usanga bakora muri vya societe civile, hariho abantu usanga ari abanyapolitike bari mu bintu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Bonye rero iyo umuntu wese agomba kumukurikirana kenshi amwagiriza yuko ariko arahungabanya umutekano. Murazi ko hariho n'abamenyesha makuru 2 canke 3 bari ngaha bapfunzwe. Dusa n'abafise amahirwe yo kugira umukuru w'igihugu azi neza akamaro ko kumenyesha makuru. Yaranavyivuge yuko atagishoboka atabimenyesha makuru biriko birakogwa. Ikintu rero nkawe no musaba nk'umukuru w'igihugu nuko yofasha iryo bwirizwa riri mu gitabo mpanavyaha riroranisha n'ivyonye biri mu mabwirizwa y'abamenyesha makuru kugira ngo barabe ingene byose byokora umumenyesha makuru amerewe neza ata bintu byo kuvuga ati je ndicura iki n'iki n'iki.
nayo urongoye radio television Rema abona ko ari intambwe mu mwuga wo kumenyesha makuru uriko uratera kubona leta yumvira gukuraho igihano cyo gufungwa kuwagiriwe n'amakosa y'umwuga wo kumenyesha makuru. Claude Nkurudiza agasaba ko iryo tegeko nijyamara gutegwa kw'igikumu ryomenyekanishwa kugira ngo ababijejwe kurikurikiza bavyifatemwo neza. Umenyesha makuru nawe ashobore gukora mu bwigenge. Tumukurikire. Ubwa mbere cyo dushima nuko inama nshingamateka gutora rya tegeko risanzwe rifuta ibihano bimwe bimwe kabisubiriza n'amahadabu y'amande yuko ubundi ni ikintu ciza kuko ni kimwe mu bifasha kugira umenyesha makuru agende gukora igikorwa neza atibaza ati ibi bintu bishitse nzoca mfungwa. Dukorera mu gisata ibintu nk'ivyo bijanye naho usanga umuntu yavuze ikintu ugasanga hari ababona ko yatukanye canke yafashe undi muntu nabi bikunda gushika rero ko babikura mu kijyana ikintu ciza. Turashima rero yuko leta yabonye yuko ingendo yo korohereza abamenyesha makuru ariyo yoje imbere. Igisigaye no kumenya yuko iryo tegeko irya ngingo izoja mu ngiro kuko zisana zarigeze kubaho. Hashobora kuba hariho ibindi bihano bikomeye ariko igikomeye nuko natwe nk'abamenyesha makuru n'imenyesha makuru tuba tuko dukorera inyungu y'abene gihugu. Natwe nta na kimwe tuba tuko turakora kugira tugire uwo tubabaza kandi turabizi yuko amategeko amwe adufata ariko icyo abantu bomenya nuko ukumenyesha makuru ni kimwe mu ngingo zikomeye mu nkingi za demokrasi. Y'abantu bamenye ukuri, y'abantu bashoboye gushikiriza kari ku mutima ni bimwe mu nkingi za demokrasi na cyane mu bihe tuba tuko tuja mu matora. Rero tubona ko ari vyiza, turabizi yuko hatabora abagira ubwoba ariko nibaze kwatogira ubwoba nimba leta yarerekanye ubushake yuko ibihano bimwe bimwe bitoba bigihanishwa umunyororo gufungwa. Nibaza ko ari ikintu ciza twategezwe gushima. Ihinguriro ry'isukari Sosumo ngo ntiriko riratemba nkuko bamwe bavyibaza bivugwa n'umuyobozi mukuru waryo mu kiganiro kuri uyu wa kabiri kubamenyesha makuru General Major Aloyize Ndayikengurukiye akaba yamenyesheje ko hari gice cibikaju cari cyatewe n'amazi y'imyuzurira mu mpera z'umwaka uheze bituma isekeza gico ryo guhingura isukari rihagarara. Umuyobozi w'ihinguriro Sosumo akaba ahumuriza abarundi ko imyiteguro y'isekeza gimirije kandi ko iriko igenda neza. Evese nziko banyanka yarahishikiye. Ego nivyo muri Sosumo haraguye imvura nkuko no mu bindi bice by'igihugu imvura yaguye. Y'ibikaju by'ihinguriro Sosumo byatewe uruhande rumwe n'imyuzurira yaturutse ku nzuzi Muyovozi, Mutsinduzi hamwe na Maragarazi kubera ihindagurika ry'ibihe ryabaye mu mpera za Kigarama mu mwaka uheze wa 2023. Ivyatumye isekeza ryo guhingura isukari rihagarara kuva ico gihe nkuko vyemezwa n'umuyobozi ajejwe ivy'uburimyi muri iryo hinguriro. Naho vyagenze uko impore yaragarutse, imirima y'iryo hinguriro ireze ku rugero rushimishije kandi mu minsi mikeyi isekeza rya 2024 riratangura nkuko vyemezwa na Jean-Claude Ntwari ajejwe uburimyi. Nababwira yuko turiko mbere twitegura n'isekeza ryo kwimbura no guhingura igikaju. Twadufise amahegitari 3,300 n'amajana 337 yeze. Ayo mahegitari turavye umwimbu uzovamwo ungana n'amatoni 270 vy'imisigati. Ivyo rero nivyo tuzoheza tugatwara muri izine kugira ihinguriro rya Sosumo rishobore guhingura ivyo bikaju. Imyiteguro igeze kure, mbere dusa n'abahejeje mu kisata c'uburimyi kuko imirima yose twanababwiye yuko dufise iyeze kandi tari mike. Hari ikindi nkuko mubibona hariho amabarabara ariko arakogwa kugira imashini zishobore gutwara igikaju muri izine zorohewe. Mwabonye kandi ko imashini zizobikora twamaze kuzitegura. Ubu rero tukaba turiko turagira ivyigwa byo kuraba dupima imirima umwe ku wundi turaba imirima yeze gusumba iyindi kugira yo tuzoherako. Aho ibikorwa byo kwitegurira isekeza biri ku rugero rushimishije. Imashini byo kwimbura no kwegeranya umwimbu biza vyaramaze gusanurwa. Eka mbere Sosumo ikaba yarikoze no ku bahinga b'abahindi
bariko barasuzuma ivyuma bigize ihinguriro. Ujejwe ico gisata Juvenal Nzangomba akaba yabwiye radio televiziyo Isanganiro ko bikorwa bigeze ku ntambwe ya 85%. Abafundi bari ku kivi, twizeye yuko ibikoresho bizoba biri hafi vuba bizoshika bya nyuma, ariko turi ku gihe kigeze kuri 85%, gaho 15 niko gasigaye. Ako nako twibaza inguvu turiko turakoresha yuko mu minsi mikenya ivyo bishitse dusigaranye gushika turadufasha turadutangura isekeza yo guhingura isukari. Bibaza ko ihinguriro ry'isukari Sosumo ririko riratemba nk'ayandi mashirahamwe ya leta ngo bafise amakuru atariyo nk'uko bivugwa na General Major Aloise Ndayikengurukiye, umuyobozi mukuru wa Sosumo. Bagomba duhumurize abene gihugu kumbure babibaza ko ishirahamwe ryahombye cyangwa ryatembagaye biturutse kumbure kumvura yabaye nyinshi. Nivyo imvura yarabaye nyinshi, mbere turagira naho duca duhagarika isekeza twarimo mu kwezi kwa 12 mugabo suba yuko twaciye twugara n'ikimenyamenya ubu turitegurira isekeza rikurikira. Byaba ivyo bikaju birahari bireze, haba mu ihinguriro mwabonye yuko turiko turitegura abakozi bahembwa buri kwezi, nta ngorane nimwe hari, rero turitegurira iryo sekeza. Ingorane ihinguriro ry'isukari Sosumo rifise nuko ari rito ridashobora guhingura umwimbu wose w'ibikaju byimbura buri mwaka ku mahegitari 3880 rifise uno mwaka, rikaba rishobora guhingura 70% gusa. Ari naco gituma Sosumo iri mu biganiro n'ishirahamwe Sarai Group ry'Abaganda kugira barabe ingene ryo kwagurwa rishobore guhingura umwimbu wose rironka buri mwaka. Arakoze mgenzi wacu Evariste Nzikobanya. Ningaha amakuru twe twateguriye cyarangirira. Ndashimire mwebwe mwese mwariko murayakwirigira, mugira ibihe byiza.